Koj khi mov twg? Koj khi mov twg thiab? Tsov! Tsis tau li os tsov. Thov koj. Nplaig, leej twg los yeej ib yam. Koj yuav khi mov twg thiab? Me tub, wb twb sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo lawm, tshaib plab dhau lawm. Koj tso mus tsev no mov me rov qab tuaj ntaus dua. Sab dhau lawm me tub. Nplaig, leej twg los yeej ib yam. Koj yuav khi mov twg thiab? Yuav khi mov twg na, tshaib plab dhau tes koj nyob no tos mus noj mì tong tag tuaj mam ntaus na. Ntawd los, Nplaig, koj txhob hais tsis zoo ntau. Nplaig, tsam koj tsis siv koj tej hwj huam los tua nrog kuv. Me tub, yog kuv siv ces koj tsis tuag ntxov. Koj tsis siv xwb. Koj tsis siv tua, siv tua soj. Tiam sis na, mas tau tuag tsev tas. Sawv los, sawv los, sawv los, koj tau tseg mas. Hais koj ntej ne, tsis noog lus li ne. Txib tau tsis ua neeg phem na. Ua tsov los yus fais ua neeg zoo. Nhớ, ua tib neeg phải ua neeg zoo. Làm người hay làm chó cũng phải là người rồng, là người tốt. Nhớ chưa? Kuv mus tsev na. Kuv li no xwb na. Kuv mus tsev lawm. Ua neeg zoo, tsis ua neeg phem. Ok. Nws npaj rau koj pom los. Niam.